Bonne Sainte. C'est une fille en cheveux blancs. Elle est pâle et maigre. Un antique et grossier chapelet s'égrène, machinal, sous ses doigts à mitaine. Sans cesse remuant ses lèvres puritaines, d'où tombent les patères austères et les ave, et laissant son tricot de laine inachevé. Droite, elle prie, assise au coin d'un feu de veuve, dans sa robe de deuil rigide et toujours neuve. Le logis est glacé comme elle. Le cordeau semble avoir aligné les plis droits du rideau, que blêmit le reflet pâle d'un jour d'automne. Et s'il vient un rayon de soleil, il détonne, et sur le sol découpe un grand carré brutal. Le lit est étriqué comme un lit d'hôpital. L'heure marche sans bruit sous son globe de verre. Tout est froid, triste, gris, monotone et sévère. Et près du crucifix penché comme un fruit mûr, deux béquilles d'enfants, en croix, pendent au mur. C'est une histoire simple et très mélancolique, que raconte l'étrange et lugubre relique, et baisée sur les mains froides des vieux parents, la bénédiction tremblante des mourants. Et puis deux orphelins tout seuls, petits frères, effilons, étiolés, qui souffrent et qui se serrent, frileux contre le sein d'un ange aux cheveux blonds. La grande sœur, si pâle avec ses voiles longs, qui, la veille, devant le linceul et le cierge, jurait aux parents morts, à Jésus, à la Vierge, d'être une mère au pauvre enfant, frêle au roseau. Ce sont les petits bras tendus hors du berceau, la douleur apaisée un instant par un conte, l'insomnie à la voix de l'horloge qui compte, l'heure très lentement, les réveils pleins d'effroi, les soins donnés, les pieds nus sur les carreaux froids, les baisers appuyés sur la trace des larmes, et la tisane offerte, et les folles alarmes, et le petit malade à l'aurore n'offrant qu'un front plus pâle et qu'un sourire plus navrant. Ce dévouement obscur a duré 10 années, beauté et jeunesse, fleurs loin du soleil fané, tout fut sacrifié sans plainte et sans regret. Et quand, par les beaux soirs, un instant il ouvrait, à la brise de mai charmante et parfumée, la fenêtre de jour par prudence fermée, il laissait ses regards errer à l'horizon, une toux de l'enfant refermait sa prison. Elle est libre aujourd'hui, c'est une pauvre vieille, toujours en deuil, dévote, ascétique, pareille aux béguines qu'on voit errer dans le couvent. Libre, pauvre âme simple et douce, bien souvent, elle songe, très triste, à son cher esclavage, et tout bas, d'une voix sourde, presque sauvage, elle dit « Il est mort !» Puis elle s'attendrit et reprend. Il avait déjà beaucoup d'esprit. Quand il était méchant, il m'appelait madame. Il est mort, le bon Dieu l'a pris. Sa petite âme a des ailes. Il est un ange au paradis. Sans quoi serait-il mort? Quelquefois je me dis que Dieu prend les enfants pour en faire des anges. Puis il avait des mots et des regards étranges. Peut-être qu'il était ange avant d'être né. Tes pleurs de chaque jour, aux pauvres condamnés, valent bien tous les longs orimus qu'on prodigue. Puis un signe de croix était une fatigue pour son bras. Il savait sourire et non prier. Il est mort une nuit. Je l'entendis crier. J'accourus, je penchai la tête vers sa couche. Sa dernière haleine a passé sur ma bouche. Et depuis ce temps-là, je n'ai plus de gaieté. Le lendemain, des gens sombres l'ont emporté. Pauvre martyr, sa bière était toute petite. J'ai laissé sur son cœur sa médaille bénite. Cela fera plaisir au bon Dieu, n'est-ce pas? Il est au ciel. Hélas, est-il heureux là-bas? Les anges, on se fait parfois de ces chimères, ont-ils soin des enfants aussi bien que les mères? Je doute. Pardonnez, Seigneur, à mon regret, et baissant ses grands yeux, où l'âme transparaît, elle active le cours rythmique et monotone de son long chapelet. Et le soleil d'automne qui dort les carreaux de ses rayons tremblants, met de vagues lueurs parmi ses cheveux blancs.